Joo, tere taas. Järkneb terasemtse ametlik teatanne. Joulukuu esimesel päeval alkab kanalil joulukalender. Mis toimuma hakkab? Kavatseme kosmoseussikeste abil minna läbi portaali. Kes soovib, saab meile kaasa elada. Teadlased nimetavad seda portaali, mille peal muuseas hetkel seisame, ussiauguks. Mis on ussiauk? Ussiauk on nagu kahe otsaga värav läbi aegruumi. Ühest otsast lähed sisse, teisest tuled välja. Loogiline. Eesmärk on leida maailmakõiksusest uus maataoline planeet. Mis teadlasi ees ootab? Teadlasi ootab ees 24 ülesannet. Kogu tegevus toimub Minecrafti loovmängus, mis on meile parim lahendus kalendri tegemise seisukohalt. Kalendrit võivad loomulikult vaadata ka need, kes jõule ei tähista. Peale talvist pööripäeva hakkavad päevad taas pikemaks minema, on asi, mida oodata. Ja ei muud, kui häälesta end terasemtse lainele, veendu meie videote võistlemata headuses. Tänan tähelepanu eest ja nägemiseni!